Latien mo Yuyam district unerowone pichente me restocking. Report yari Kitgum district ne Latien kwan mo me comprehensive schools mati Kitgum kino mo ngape wiyat mo yeme waito. Wanywa kachet kwiri tame be television kini na matin wanen wilok mo kano pigi tego makaro idie chabet midweek analysis itame be television nya Wilfred okay. Kawa chao neno kijimu kana moti me machung widano ya chaki medwe ma beach. Imbaman adibario kipiero beachel itume kikome medwe ma ngwen kidonyi dwe ma beach maputin wachako ne. Waneno jim mapul moti me matika chungu widano matek makwako to palutino matino tutwal wachaki Kitgum. Kitgum district yar kamaleng ni police may Kitgum district gitiga timu kwet matut tutwal makwaro to palatin mo me makapawi ya bungwen ma erno kwano Kitgum comprehensive college main campus kamenonim kiwaje ni en kinoe mauto ya wuch cell ipanduong division Kitgum municipality min wakare ni Dominic Mwaga kino en ichiangwen ni udiku kakama kino en chima kometika liere ijangyat moyeme mo igang paladit okot vito mati ya wuch cell ipanduong division Kitgum municipality kwet met pitutunu yar kamaleng ni kitma kino kwerki en pekin yang matut ngok ko moti me dok wani ka kamu akiye peki metiniang ngomu ke latin man Dominic Mwaga me bien ka toy gang pa okot vito matie ipanduong Kitgum municipality koko mukene magitika temu kwetu malubeki bal menom fut petika nyang dano madi tutwal ende kwet pitutunu yar kamaleng ladita Joel Lawyer mati acting aswa East Police spokesperson umogo pito pa latien man kado yara ti kamaleng ni ke kwanyo kome kitero ni odyat madit mati Kitgum weke tim kwet matut makwa ngo ko moti me ito pa latien man ente kin lok mukene magitika temu nerni lutino matino pole karman gitika to malupe kilok kom pero mekwan matek matiga yelugi dul manelo kom ponye ilobi Uganda man Ministry of Education and Sports yar kamaleng ni peke mukene malutino tie kanone kin karman me chel ye lokom school fees mano wego lutino ma pool gitika ruenyu gen woko ikit mekwan mano pebe to twal ikina mukene bene lutino mukene kinogi no gutiu ki chente me school fees ba megi me chero ilok me betting center nyogi tamni kongi ket lim me school fees magi mi idgi me cher kachulne igang kwan kongi ti kere ilok me tuguluguma man weko gi ronyu chente stress beruti ma tega dada do ya gikine no option mo ma pat donc pe ki kwanyu kwo biek tieni to pa Mwaga Dominic latin kwan me comprehensive maka par bungwane tika bir ma chela duki pa ko stress me lokom kwan pien ijaba ne ikarma gitie ki kwanye ki ko yat moyeme ki gang paladito kot vito ki no tiki balu unyo kartaj mau choyo makwako loko with lok mo manok nok meto pa en iwi tura mano peo yumo idana matek to trial donc tika temo penyo kinyang matut lunyuru palatini kamati ye ki ngoke ko mati related ki to paladita Dominic Mwaga ikip meto ma mege mapeo ruate nyo peo yumo idana to trial report mu kene bene yarnim lutino pole bene gino lok me chwin ikit me winye ikin en ka chirki werine unyo joma gidi chokka ngere chalo lunyoro ka chirki joma gwago pol dan ma kit enoni gino stress up ma tek to trial ikin ben maneno report bene yarni lok me winye ikit me berima ma pol lutino gi engaging ye ma tek to trial ben tikin per ma tek ma kuberi wer lutino mo kene gino ni kadong gibir ki chwin ma let to twal ya gikine no dong pe twero kanyo kuri chwin ma kit manom ya dugine keru to maraja deda ikin lok mu ken mo nyam ka chi kuri itame be television watemo neno pego ma kit man ma kelu dene nyuma kelu mato yat nyuma kelu baka ki pala because those are to ma kubiri tima raj to twal kin ping may noni pol dano gibir ki chwin maraja deda lubu lok mu ken ma no gitika karo kuri ki ye donc kawa miro neno ne ma charo tini wakwa tem neno waka peki mugo matino tini twero chope la bulle kay nen la tien kwan gwako tiyu ki chet na me school fees
mano mir chero churi gangkwan ento gwakar kene do tiyo kere yume betting center mo kene kit me tugulu goma mano pe be to twali warama tim gina ngo ma chalu nyoro kidong lu tieno kono giramo seeking advice kibot jomo ken ma chokka ngedgi wek pedogu winning results ikit me to mano per wat to twali watimo gidining mara ye lok ma pigi tigo ma pi in mai luwa itame be television wek wa bit ki ker man wa ne comment section ping wanen ngo ma twer konye ko kilo tien ma mewa ma tien ma gwa kar ke no kin me don yirugi jidong gitamno mir gi don ikori timmugo me kwanyu ko an yet ku no chente manu ruñi chingi either gwa school fees nyo gwa per me chul school fees manu tie nyo gwa gen mo ruñi kit me kwan ma pegi nen tele gi twer dor gang kwan tika din gi ma tek to twali what could be the solution ma wa twer kar ke ma ling maramo konyo lutien ke per ma kit man ikin nini ki yup man ma dit itame be television wanene kin karni Uganda gitye ka yupe ma tek total ikin ka bermo kenne ikumane melu Uganda ya churi lao ka chil kiteso pilwen mo pol mo ri ikumane melu Uganda urwenyu limma duong total iching dano gamento kar ke yup mage bone restocking mage nenu pore mir dok uri ka chile chil gubit ki kero meno limma manak mage bitwale chimching ma wille tie kin ka chiling million a bija beach pi dok urimano upore bodgi yup man madit me restocking and ku bercha de signal nyuto kama leng ni tele tika dogo pul to trial ikit me ko chente man me restocking report min wani Yam district kimoko kama leng ni latin ma en goy wona weta e karbono gitika tele kilar chimi kingi mono gitika temoneno message mo ka gogo karo ki chim makwaro liman me restocking million a beach police ma Yam district gitika gogo ta tien man me maka pa wi beach ki ken kuru goy wona me maka pier ngwan wi ngwan ki char me Zaire village mati miene sub county Yam district yet Ambrus ma ene da tien me maka pa wi beach ki yar ni tim man yo bali ichiangwen ikine ka chawa abor medicheng kamenoni wonne uno ai I doguri chiu duguchen metem neno ka gwakno chime weogang la cho man maki goyne ni Simon King report min kama leng ni erno duguchen gang mananak chiu no were machalo Ambrus ti ka tikichime doktika kweto kinyang message mukene manak nok maki chwalo I chimching makwako lok me restocking inoni report yarni ilera nyoelao subregion church me restocking kitimu chan doki submitting ko dong watika core message mo kene pe dar mo no guchone kit machalo diro ki yu pagament